everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 11 of The Gifted Graduation. Last episode just about blew my whole entire mind. I'm still not over it. I've been thinking about it non-stop, honestly. I hate the director, surprise, but I hate the way he was saying to Bang, oh, you clearly misunderstood everything I told you about my backstory. You didn't provide all the information. Oh my god, he made him sound like he was so stupid for not understanding it. He literally described himself as a whole other person. Not to mention the fact that he actually made someone do that. He convinced someone else they were a different human being for years of their life. How messed up is that? And all those scenes where he looked jealous of the girlfriend, was that because that was his girlfriend? I don't really get how that would work. Shannon betrayed them too. No, he was in on it all this time, all because he wanted revenge on Pom. They're even now. I don't care what he says. He has injected Mr. Pom with the virus. Mr. Pom, bless him. Oh, Mr. Pom, he tried his hardest to erase the director's mind, but the virus spreads the more you use your potential, so he got weaker and weaker. And he just told Bang to run away, and he did, and yeah. So, oh my god, and Korn. He persuaded Korn to do everything that he did. I feel bad for every bad thing I've ever said about Korn. Oh, protect him, honestly. Korn was the only one that was actually believable to have done it because of how lonely he was in the first series, so the narrative made sense, but I still didn't think he would be capable of that, and he wasn't all along. Oh my god, when it showed him about to text Bang about the virus, and then he swanned in, ICBA, and I need more of Korn again now. We don't really know what his status is. He's regenerating or whatever, but we haven't seen him or the anti-gifted in a while. We've got 3 episodes left. I'm thinking Grace's potential is the thing that's going to come through and save them, because there was that weird thing where she goes somewhere. I have no idea what it is, but she goes somewhere and she saw this woman who said, "We finally meet," or something like that. So what the hell is that about? And they've kept her potential going as a mystery for 10 episodes now. So I really hope this is where they reveal it and that it is something big that can really help them in this, because they need something. The only person I could think of is Nate. What? You can't ask that. You were saying her name. Does she have answers? She's smiling. She looks quite scary. Wake them up! Okay, good. พี่เติร์ดเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะค่อยๆนึกเดี๋ยวพวกเธอ2คนก็จำได้เองแต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำ Ooh, assertive. กนกพันรัตนาเดชาจำชื่อนี้ไว้และตามหาคนนี้ให้เจอ You give us a nickname so I might know who it is. They've just had their memories erased and they have no context. Someone come help. ฮัลโหลกระโดดลงมา Jump? You're joking. เกรซเหรอกระโดดลงมาเร็วฮะ Oh my god. พี่หนีออกมาได้แบบนี้ก็แสดงว่าฉันทำสำเร็จแล้วสินะ What did you do? She's got a newfound confidence. It's quite scary. ต่อให้สถานการณ์จะแย่แค่ไหนขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะไม่แพ้ He jumped from that high. That is ridiculous. ว่าปาวเลศหนีไปอยู่ที่ไหน Class meeting. Korn! พวกผมก็บอกผอ.ไปหมดแล้วว่าไม่มีใครเจอแปลงจริงๆจะให้พวกผมพูดอะไรอีกผมขอความร่วมมือให้มาบอกผมทันทีด้วยนะพี่ผอจะใช้เวลากับพวกเรางั้นหรอถ้าพวกคุณพยายามติดต่อหรือรู้ที่ซ่อนของเขา He didn't give one to Korn. That's quite funny. แล้วไม่ยอมนำข้อมูลมาบอกผมพวกคุณจะต้องรู้สึกผิด He's ordering them. และลงโทษตัวเอง I wish I could call him every profanity under the sun, but
ugh, it's not even worth it. กนกพันรัตนเดชา นี่ใครอะ บอกชื่อคนนี้ไม่ให้เราตามหาไงเกรซ ฮะ She doesn't remember. ฉันไม่เห็นจำได้เลย You're joking. ก็ตอนที่โดนครูปอมลบความทรงจำเธอก็ปลุกพวกเราแล้วก็บอกให้ไปหาชื่อคนนี้แต่เธอขับ Now they have all the info. กนกพันธ์เคยเป็นหมอที่โรงพยาบาลศิริราชแต่เหมือนตอนนี้ลาออกไปแล้วอะ This crew is actually quite good because he can locate her and then Ted can just like read her mind, although that could be quite intimidating and confusing. ผมมาทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับโรงเรียนต่างจังหวัดนะครับโทษทีนะครับที่ไม่ได้แจ้งมาก่อนผมเติร์ดนั่นเกรซกับทามครับทำรายงานกลุ่มเดียวกัน I used to hate Ted so much. Now I really like him. การเป็นหมอมันเหนื่อยแล้วก็เครียดน่ะ It's quite a career ทุก change อย่าง though. It's a whole other ต่างจังหวัด degree. ก็ดี Oh, he's trying to read her mind. แล้ว Can he do it without touching then? He's quite advanced. เปล่านะกูก็ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว He's a lie detector pretty much. That's Nate! Nate is still alive. นิกซ์88มาจากผู้หญิงที่ชื่อเนธใช่ไหม ใช่ทำไมหรอ ชื่อเดิมจริงๆของกนกพันธ์คือเนธ Wow. So how did she escape all of it? นี่พวกเธอยังต้องการข้อมูลอะไรจากครูอีกเหรอ The truth? คุณเคยหายจากอาการป่วยทางสมองหรือเปล่า เขาสลับเอาผู้ป่วยคนอื่นมาแทนที่ฉัน เขาใช้ศักยภาพปิดบังเอาไว้ เพื่อไม่ให้เรื่องไปถึงหูผู้ใหญ่ในกระทรวง So he kept her safe. สร้างตัวตนให้ฉันใหม่ เขาให้ฉันใช้ชีวิตเป็นหมอกนกพันอยู่ได้ไม่กี่ปี ทำไมคุณถึงหายจากไวรัสโดยที่ไม่ต้องกินยา มันก็มีวิธีที่รักษาให้หายขาด ฉันกับสุพจน์ได้หาหนทาง แล้วก็รักษาฉันจนสำเร็จ งั้น Oh, so- คุณก็ช่วยรักษาให้พวกผมหายได้สิ กับผอสุพจน์ ถ้าคุณไม่ยอมบอกอะไรพวกเราจะพารุ่นพี่คน That นี้ is a good wager. นะหมอ คุณจะปล่อยให้พวกผมป่วยต่อไปอย่างนี้จริงๆเหรอ ในสภาพนี้มาก่อน Why do I feel like it has something to do น่า with จะเข้าใจความรู้สึกนะครับ his potential? Could he literally just say, don't be ill anymore, and it would work? ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้วอะจนฉันไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงบ้างอะ ตกลงคุณจะช่วยพวกผมเหรอครับ วันนี้ก็ดึกมากแล้ว พวกเธอต้องพักผ่อน นอนค้างซะที่นี่แล้วกันนะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน I'm not sure if I trust her. Could she not just call the director and say there's students here? รีบเก็บของด่วนเลย เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ She did tell him. What a bitch! It feels like Grace is switching personalities though. ผู้หญิงคนนั้นพาผอมาที่นี่ Thing is, I don't 100% blame Nate because the director gave her life pretty much. He's given her everything she has, so she has that loyalty to him. คนหลับอยู่ในห้องอะ งั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอก ขอกาแฟให้ฉันแก้วหนึ่งสิ Your arrogance is really going to, well, hopefully, going to cost you here. What is that face and that noise? เราไปจากที่นี่กันเถอะ It's open. What actually was อาจจะมา that? แถวนี้อะมันชอบเข้ามาป้วนเปี้ยนในบ้าน เธอไม่รีบไปดูเด็กของเธอเหรอ She helping them? เธอปล่อยพวกเขาหนีไปสินะ แล้วก็ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เธอทำ Hmm. เธอสั่งฉัน เธอควบคุมฉันด้วยพลังของเธอ รู้ตัวตนของเธอ Right. ให้เธอมาแจ้ง That's why she called him. คุณฉัน ไม่ใช่ต่อว่าฉันแบบนี้ Did you realise she's living like a robot? เธอฆ่าคนรักของฉัน ก็ฉันบอกเธอไปแล้วไง He never quite cleared that one up. มันเอาตัวตนของฉัน ไปจีบเธอ But his personality was completely different. เธอต่อต้านฉันอย่างนั้นเหรอ เธอไม่น่าปล่อยพวกเขาไปเลยเนทเธอไม่น่าทำแบบนี้เลย He's so scary. เธอไม่น่าทำแบบนี้เลย
Was she joking? เรายังมีหวังในการรักษาพวกเธอต้องเอานี่ไปให้ปุณดูเขาต้องทำอะไรได้แน่ She always says, come here and then we'll talk about it. And then she just gives some more orders. Grace ไว้จบเรื่องวุ่นวายนี้แล้วฉันจะอธิบายให้ฟังแต่ตอนนี้พวกเธอ2 คนต้องไปหาญี่ปุ่นด่วนเลย Why are you taking it to Pern of all people? ฉันต้องไปหาอีกคนหนึ่งในเวลานี้ Who this time? Oh, Wave. Oh no. He's taking food. He's sleeping in a tent. กำลังเตรียมโครงการคาสกิฟต์แล้วก็ตามหาตัวมึงอยู่ ล่าสุดก็เรียกพวกกูไปรวม แล้วก็ใช้ศักยภาพ สั่งว่าถ้ากูเจอมึงอะ มึงเจอกูแล้วอย่างนี้มึงไงต่อ มึงก็ต้องบอกหอดิ ศักยภาพหออะทำอะไรกูไม่ได้หรอก What? You can't possibly be immune. นี่มึงฉี่เวลาใส่ตัวเองแล้วอะ What? มึงทำแบบนี้ทำไมวะ Why would you do that? มึงต้องบอกว่ากูโง่ใช่ปะกูเป็นโง่ชิบหายเลย ที่กูไม่เคยหมดหวังในตัวมึง This isn't a rom-com, Wave. ใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ได้นะเว้ย มึงนอนรอวันตายที่นี่เลยไง กูตายได้ก็ดี เรื่องจะได้จบ กูเที่ยอะไรวะ Don't say that. เที่ยอะไรอะ Oh no, it's spreading. ไอ้เว็บ We need that cure. เฮ้ยเกด That's who Grace is going to see. ไปได้หลายทาง แต่ใช่ว่าทุกทางจะลงเอยด้วยชัยชนะของเรา ถ้าพี่ไม่ทำอะไรสักอย่าง พวกเขาก็จะเอามันมาจากพี่อยู่ดี พี่รับนี่ไป มีข้อมูลลับที่พี่ต้องถอดได้ออกอย่างเร็วที่สุด How is he supposed to decode that? พี่ต้องสู้ Surely the only person that can do that is Wave, and now he's just taken the virus. นี่มันคือ What is happening to her? ที่นี่ไม่มียาหรอกปาวเลนผมเอาไปไว้ที่อื่นหมดแล้ว ผมรู้ว่าวัตถุทรจะต้องยอมรับเอานิก STA เข้าสู่ Oh, you're always a step ahead, aren't you? ที่มีศักยภาพพิเศษขึ้นมาได้ ก็ด้วยนวัตกรรมที่ผมคิดขึ้นมาแท้ๆพวกคุณยังไม่สำนึกบุญคุณของผมเลย ความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย มันคงพรากสามัญสำนึก He is a complete and utter narcissist. เป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น ผมต่างหากแหละที่เป็น ก็จะต้องยอมแลกเปลี่ยน Give up? What? Yeah. Because he's the only one that can't be coerced by you. The only one you can't control. And that's the reason you tried to get him on side all this time. แล้วเพื่อนของคุณ จะได้รับการรักษา ตกลง ไอ้แป้ง ไร้สมรรถภาพ ถ้าคุณพิสูจน์ให้ผมเห็นว่า ศักยภาพและมันสมองของคุณ จะเป็นประโยชน์กับผมและประเทศชาติ Oh, Doctor! ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะเอาเล่นๆกันใช่ปะ หลังการสอบระดับผอมีแผน This จะควบ is คุมเด็ก different. ด้วยนิส88 ฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือ เขาจะแพร่ไวรัส ใส่เด็กทุกคนที่สอบติด พอจะแพร่ไวรัสให้เด็กทุกคน แล้วก็ควบคุมเขาด้วยยาต้านไวรัส ส่วนใครที่คิดขบฏอ่ะพอก็จะไม่ให้เขาจะรับการรักษาใช่ปะครับ You dictator. นั่นแหละ คือโลกที่ผมต้องการสร้าง Just a bunch of robots that adhere to your every แค่ desire. ใบเบิกทางเท่านั้นจะมาช่วยทำให้มันเป็นจริงใช่ไหม You're barking up the wrong tree here. He's insane, this man. ช่วยผอสร้างโลกใบที่ผอต้อง This is part of a plan. It has to be. องค์นะน้ำตาล เราไม่อยากเอาชีวิตวัยรุ่นที่ควรจะสนุกมายุ่งกับเรื่องวุ่นวายแบบนี้เลย Your future is at risk now. พอมันคิดทำเรื่องเลวร้ายขนาดเนี้ย You have to step in. เราก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน Namtan, I can't believe she's actually in it. แป้งพ่อกูบอกว่ามึงไปตกลงอะไรบางอย่างกับผอ จริงปะวะ ตอนนี้กูกับแป้งติดไวรัสแล้ว แล้วกูกับมันก็ต้องพึ่งยากับผออีกด้วย Where is Mr. Palm? We haven't seen Mr. Palm. มี STA ให้กับเด็กกิฟทุกคน ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่จะมีคนเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ไม่โดน นั่นคือพวกมึง What? นี่แหละข้อตกลงระหว่างกูกับผอกูขอบคุณพวกมึงมากนะ Aww. สำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่การต่อสู้ของเราจบลงแล้ว กูขอโทษ ที่กูทำให้พวกเราชนะไม่ได้ Even if Fang's not working with them, the rest of them have to work together to do this.
แล้วไฟล์เสียงที่เราเคยขโมยผอ.มา กูไม่รู้ว่าตอนนี้พวกมึงก๊อปปี้ไปคนละกี่ชุดแล้วอะว่ามึงสักคนเก็บไว้แม้แต่ก๊อปปี้เดียวอะข้อตกลงระหว่างกูกับเขาถือเป็นอันยกเลิกมึงคิดยังไงที่ไอ้แปงพูดวะมึงไม่ได้เห็นด้วยใช่ปะกูคืนไฟล์เสียงที่กระตุ้นศักยภาพให้มันไปแล้วปุณกูขอร้องอะมึงคือความหวังเดียวที่กูยังมีอยู่ตอนนี้นะมึงกับกูจะช่วยกันต่อสู้กับผอ.อยู่ใช่ปะเธอจะเอาด้วยก็ได้นะแคร์ใจนะ How ที่สั่ง nice. รับฉัน พวกเราต้องเปลี่ยนวิธีเครื่องนี้สำเร็จเราก็จะรักษาอาการจาก Nix XDX ได้เราเร่งสร้างเครื่องนี้สำเร็จแค่นี้เราก็ชนะผอ.แล้วคุณพ่อเฮ้ยนี่น้องทำอะไรอ่ะ She's hot. ขอบคุณมากนะน้องคือพวกลูกของพี่อ่ะใกล้จะฟักแล้วอ่ะฝากลูกๆของพี่ด้วยนะเชี่ยพี่เขาประทับใจจริงๆด้วยว่ะ เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะหรือเธอตั้งใจหัดขวางเข้าแรกสุดระหว่างโนเบลของฉันเหรอ I don't think this love story is gonna have a happy ending. หนูชอบพี่เป็นเซิร์ฟ ฉันจะให้ฉันน่ะชอบฆาตกรของเธออ่ะก็รอให้ยิ้มมาตัวนั้นไม่ให้ไทยก่อนเถอะ แกทำให้เราเป็นฆาตกร เฮ้ยยิ้มเดี๋ยวยิ้ม He looks so young, like forgetting. Oh, that shot of his face, he looks like a child. I literally just watched Never Let Me Go before this, so seeing the difference between both Pond and Puin is astounding. But wow, he looks so baby. ใจเต้นเร็ว เฮ้ย Do you like her? นโยบายของทางกระทรวงที่ต้องการจะดูแลโภชนาการของเด็กนะครับ พอจะปล่อยไวรัสให้พวกเราผ่านน้ำดื่มเหรอของเธอมันคือยังไงกันแน่วะเกส เอาไว้ผมจะช่วยคุณหาคำตอบเอง Oh no. คุณกำลังจะบอกว่าคุณคาดการณ์อนาคตได้อย่างนั้นเหรอ คุณเอาชนะอนาคตไม่ได้หรอก Is that woman coming out? When Grace is giving all the direct orders, is that woman? What I have in my head right now is that Bang and Wave have a plan. But I don't know what that plan is. Because I feel like they wouldn't just give up. But if it's been 2 years, are they that beaten down? I just don't believe that. I think they must have had a plan. Maybe Bang coerced Wave before the director gave them the vial, because he somehow managed to predict that that was what the director's plan was. So he said to Wave, pretend you've had the virus or something, and then things went from there. I've got absolutely no idea. I just feel like everyone is always 2 steps ahead, 1,000 steps ahead of me. So they must have something in the bag here. And we've got 2 episodes left, so there's got to be a twist somewhere where they have had a plan all this time. But I don't get it. I don't get it. Grace's potential is confusing. As the preview said, he asked if she can see the future, and it looks like that woman in her visions is someone from the future, but obviously we don't know who and what exactly the term for her potential is, but it's something to do with the future. That woman must be, and she's somehow inserting herself in Grace's body like she is a separate personality or something, because Grace keeps having these spells where she's really assertive and gives orders, and then all of a sudden she can't remember them. So that woman is obviously coming out of her somehow. Hopefully she is a trustworthy person, otherwise this is all going to go wrong. But there's not much further it can go wrong. I have in my head that the students are going to win, because people love this show and have suggested it, so surely it has a satisfying ending, and I for one will not be satisfied if the director wins and gets his ideal society. So the students have to win. Who pulls through for the students, I don't know. I'm thinking it's going to be Bang, because it's always Bang. But I low-key do hope maybe someone else comes through the woodworks and steals the spotlight, like he seems to be the one that's raring to do it. And now Pun is getting them to make this thing that makes them immune to the virus. It's a whole thing, and I don't get it. I'm just going to have to watch, and then I'll understand. But now, even just coming up with theories is making my head hurt, because it's so much and so confusing, so many twists and turns. You don't know who's on what side. Pun, is he still on the ministry side? Is he
being controlled by them. I don't understand why Korn is suddenly back in the group. We didn't see anyone make up with him, and he didn't even have any lines this episode. Like, he had such a big part. He had such a big betrayal. I feel like we deserve to see something with him reuniting back with the group. That's weird. I'm quite happy with what happened with Nate, although I don't know how it ended, obviously. It looks to me like, I don't know, the gagging sound is what's really confusing me. It sounded like he was almost choking her, but maybe that was just her gasping with shock or something. But I reckon he's probably ordered her to die like he did with Ute, or Fake Supot, whatever his freaking name was. I think she'll be dead. But would he just do that? Would he just order her to do that? I just counteract everything I say. Would he do that if he's kept her alive for so long? Then she betrayed him, but it seemed like he really cared about her. It seemed like she was his weak spot, but who knows, maybe he's just ordered her death. But I liked that she was against it. He was coercing her to call him there, so that made sense. She wasn't a bad person, she's just under his control, like everyone will be soon. She knew the difference between right and wrong, and she helped the students escape in her own way by distracting him there. She didn't want to call him in the first place. I hope she's not dead. I hope she gets to live a free life. Imagine if she comes through and is the problem solver. That would be quite incredible, because she's the one that's been under his control for the longest. 2 more episodes to go now. Absolutely no idea what's going to happen. Bang and Wave are infected. Where is Mr. Pom? Is he dead? Because his infection was spreading pretty rapidly. Last time we saw him, he was just on the floor. They didn't even mention him this episode. And I love Mr. Pom sometimes. So I need to know whether he's okay. I worry there's going to be some things unanswered, like that they've just skipped over, and that's going to annoy me a little bit. Like the Korn thing is really bugging me. Why is he suddenly hanging out with the group again? We didn't even know he was healed, and now he's suddenly back in the fold, but he's not said a word. And also the anti-gifted, we've had nothing to do with them for ages, so yeah. And we didn't see Darin this episode. God, so many things to clear up in these last 2 episodes. I'm a bit nervous that it's not all going to be wrapped up, but we'll see. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 11 of The Gifted Graduation. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 12. Bye!